School chengo phungni dam 4 jorao, phiyaba bahai khe bisi 4 omorni chwraino school phiyoknani dam 2 jorani swkang phungni dam 6 jorao rungnogo rohorkha bini buma bupha song. Pha salo phung aichiri chiri chwraino school ni gate bwskango bachajak nugwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. Patimung, Bisramganj Adibasi Colony Model School ni koktwma. Dam 2 romwi saichungno school ni boundary kinaro bachawi balloon subui tongo bisi 7 omorni khoroksa chwrai. Kwrwi ganao khoroksa borok. Rungnok phiyoknani jora wngyani bagwi tala rwjakkha school ni gate. School ni gana ginio kwrwi kaisa nok. School gana twino thakyawi thanglai sukhlaiwi tongo kotor chikon kwbangma malkhung. Jephuru phano patiwi mankhamung, patimung sitra, eba kubun borok phaiwi malkhungo tisawi tlang phano kebo mungsa siglak khamung. Pha sal phungo Bisramganj amchaini Adibasi Colony Model School ni boundary kinaro bachajak bisi 7 omorni khoroksa chwraino nugwi belaino kha yokjakkha khoroksa koktwma thumnai. School chengo phungni dam 4 jorao, phiyaba bahai khe bisi 4 omorni chwraino school phiyoknani dam 2 jorani swkang phungni dam 6 jorao rungnogo rohorkha bini buma bupha song. Pha salo phung aichiri chiri chwraino school ni gate bwskango bachajak nugwi uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini lukurok. School খুলছে না? এখনো খুলছে না? তুমি দাঁড়ায় রইছো তি, স্কুলে ঢুকতে পারছো না? স্যার আইতো। আইছে না। মানে স্কুলটার নাম কি? আদিবাসী colony model school. তুমি কোন ক্লাসে পড়ো? আমি হ্যাঁ। শ্রেণীতে পড়ে। হ্যাঁ? প্রথম শ্রেণীতে পড়ে। প্রথম শ্রেণীতে। তোমার নাম কি গো? আমার নাম রক্সিনা। কি তোমার নাম? রক্সিনা। লক্ষ্মী দেববর্মা। দাঁড়িয়ে রয়েছে, স্কুল খোলা হয়নি এখনো। দিদি, এই এলাকাত একটা লোক নাই, একটা ছোট বাচ্চা স্কুলের সামনে দাঁড়ায় রয়েছে ঘন্টাখানেক ধরে, বিষয়টা কিতা? তারা স্কুল টাইম হইছে 8টা, 8টার টাইম। তাহলে তার মা বাবা কেমনে পাঠাই দিছে এ টাইমে? এটা তো একটা টাইমে আছে তো। এটা তো আমরা যদি গাড়ি টাড়ি লগে বা এই রাস্তা লগে একটা লোক নাই। অ্যাক্সিডেন্ট টেক্সিডেন্ট হইলে তো হ, কেমন অভিভাবক তারা? হ্যাঁ, এটাই তো। একা একা বেলুন ফুলাইতেছে বাচ্চাটা অনেকক্ষণ। এরকম করে আইলে তো কেটে দেবো। এখন যদি বাচ্চাটার কিছু হয়? ও, এটাই তো। তার মা বাবা কি জানে না? তার মা বাবার নাম কইতেন পারেন নাকি তা? তার বাবার নাম হচ্ছে চিরঞ্জিত। কিতা করে? তো মিস্ত্রি কাজ টাজ করে। তার দাদু লগে সবসময় 8টার সময়। তার দাদু তো অটো চালায়। তো এখন তো 7টা বাজে। তো? 1 ঘন্টা দাঁড়ায় থাকবো। আরো আগে আইছে, আয়া দোকানো খরচ লইছে। তাহলে তাই জানে না সবসময় আয় 8টার সময়। এটা, এই স্কুলটার নাম কিতা? এই স্কুল, সাধী বাবা স্কুল, আদিবাসী কলোনি। আপনি এই পাড়ারই না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এই তো বাড়ির দোকান লগে। কি কইবেন এই সমস্ত অভিভাবকরারে? কোন লাগবো গার্জেনরা এত টাইমে পাঠায়েন না। যদি কিছু হয়ে যায় গা, এখন তো একজনও আইছে না। টাইম হচ্ছে 8:30। তারা আয়া পড়ছে 6:30টার দিকে আয়া পড়ছে। তো তার মা বাবা দেখেন না। একা একা। Nwng saichung pha? Ha? Hingke nwng school time sanmani tei haikhe nwng phaisa? Nwng jesbang gari accident wngkha, sa manjaknisa. Abo haikhe ta phaikha. Bahai khe saichungno abo hai khe class 3 o poriwi tongnai bisi 4 omorni chwraino rungnogo yakarwi rohorkha buma bupha song. Abono uansugwi belai kha yokjak laikha amchaini joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.